Malawi Today. Munga momwe ndimafotokozera nkhani imene tikufuna tikambirane madzulo ano ndi nkhani yokhudza nkhondo imene ikuchitika ku Middle East. Kumeneko dziko la Iran, dziko la Israel komanso United States akuchita ngati nkhondo choncho kumaphulisirana mabomba nzina zotero, koma nkhawa imene ikubwera kuno kumudzi ndiyonena kuti zimenezi zikhonza mwina kukhudza chuma, kayendedwe ka chuma cha dziko lino, maka kapezekedwe ka mafuta a galimoto, kuti zitafika pamenepo zitikhudza bwanji, komanso mwina ngati dziko tingachite bwanji kuti tipewe kuti khudza kwakeko kusakhale kuti mpakana chuma chichite kuvutika kwambiri. Ndi nkhani imene timafuna tikambirane pano popita nthawi, tikhale tikumva ndemanga zanu pa nkhani imeneyi, kunena kuti mukuiona bwanji nkhani ngati inu Amalawi eni nthaka. Koma padakali pano monga momwe ndimafotokozera poyamba, tili ndi akatswiri amene atithandize kuitsatira nkhani imeneyi bwino. Tili ndi Mayi Fitina Khonje amene amayankhulira bungwe loyang'ana ntchito za mphamvu, kuti timati bungwe loyang'anira mphamvu, tikhoza kungotero kuti Malawi Energy Regulatory Authority ndi bungwe la boma limene limayang'anira mphamvu. Si choncho Mayi Khonje? Momwemo ndithu timayang'anira mphamvu za magesi, za mafuta, galimoto komanso za gasi ophikira. Takulandirani madzulo ano. Tilinso ndi Mayi Betha Bangara Chikadza amene ndi mkulu wa bungwe la Economics Association of Malawi, ekama. Tikulandireninso Mayi Chikadza madzulo ano. Komanso tili ndi Bambo Marvin Banda amene ndi katswiri pa nkhani za chuma amene nthawi ndi nthawi timayankhula nawo namati uwunikira. Tikulandireninso Bambo Banda. Zikomo kwambiri bwana Mangazi, tikukuleka sumoni kwa magesti anzangawa ya Malawi yonse. Zikomo kwambiri. Mwina chindunji chake nkhani imene tangokamba za mwina nkhondo imene ikuchitika ku Middle East, ndikumakamba kuti kuno zitakhala kuti zavutitsitsa zatikhuza nkhani yake tikamba ya mafuta, ndiye kuti aliyense ali tcheru kuti amve kuti kumeraku atiyankhula motani. Tiyambe ndi inu Mayi Khonje, kuti mukamaona zimene zija zikuchitika mumaziyang'ana bwanji, ndipo mumaunikira bwanji kuti zikhonza kutikhudza bwanji kufika kuno kumudzi? Okay, chiyamba tinene kuti nkhondo kapena mpungwepungwe kamachitika, kapena nkhondo ikamachitika maiko ena zimakhudzaso maiko enaso. So apapa singati kuti Malawi yokha yeti, akhabe maikobe ena ambiri so mwina okhuzidwa munjira zosiyanasiyana. Komanso ndimafuna nditsindike kuti mmene tikunena chonchomo sitinena kuti anthu akhale ndi nkhawa. Sizikudziwika chisogolo chake, komanso pakali panopa momwe ifeyo tikuonera, komanso potengera ma ripoti amene timapasidwa kuchokera ku ma importers athu, pakali pano kuli ma volume ndithu osati kumene kukuchitika nkhondo kwa mavolume otanafika kale ku mapoti. Paja mafuta achokera uko kena kamabwera ku madoko kumene Malawi makatenga chani mafuta ake. So mafuta amene anafika ku madoko pakali pano ndoti atha kutisunthabe ndithu kwa nthawi. Komano mwina kuti kuyang'anira kusukoti kodi singachitikeno ndi chanino, ndi pameneno tiliso ndi chisimikizo kuchokera ku suppliers. Ndi apa tikamba magulu awiri, tachula kuyambira kuti ma importers awo amene amaitanisano mafuta kuchokera kunja, ndi anthu amene aja ali ndi kumene amagula, tineti ma supplier awo amene akuabwereserano mafuta aja, amene aja ndi ameneno pano pakutengano udindo oyang'anayang'ana kuti kodi njira zina zimene tingagwirise ndi chani. Nde pakali pano sitingathe kunena kodi kupitirira nthawi yakuti ndekuti ma supplier aja azatipasa njira yakuti ifoti sanatiuze no information imene yoyo angotisimikizira kuti akusakasaka kuti kodi zidati zathimisisa tingapange bwanji. Koma chisimikizo chomwe chilipo nchoti pa nthawi inoyo tisadekaye nkhawa chifukwa mafuta amene ali kumadoko amene oti abwere ku Malawi amene wowo alipo ndithu atha kutisunthako kwa kanthawi.
kanthawi ndi nthawi yochuluka bwanji Maikhonje? paja pa programu yomwe ino tidagwirizanaso mbuyomu kuti mwina tizingosiyira ponena kwa nthawi chifukwa chokuti timati tikapereka information zili bwino kuti anthu ena amamvesesa kuti masiku mwakuti koma ena amatenganso yomwe ija nkuyamba mwina kuyiwerengera mwa mtundu wina nkuyiwala kuti mene tikutero tikatchula figa lerolo sinde kuti anthu asiya kusakasaka mafuta kati kamati mziko muno muli tingoyerekeza kuti mafuta amiyezi mwakuti kaya mafuta amasiku mwakuti sizimatanthauza kuti mafuta aja ndi kuti anthu amakhala kuti asiya kugula mafuta amayenera kuti azigula molumikizana komanso ngati kungatheke mowirikizana nde mwina anthu amayiwala mbali imeneyo ndifake timakonda kuti isanene masikuwo kwenikweni chifukwa mwina information iyo malo moti itichitire ubwino anthu ena amayitembenuza osatichitiraso ubwino ndikubweresaso paniki kuti anthu amakhala pampanipani nde timaona kuti chimene chocho mwina si chinthu chabwino olo kungoyerekeza kuti amene muyankhula nawo aliyense amene akutimva ndiomvetsetsa bwinobwino amazigwira bwinobwino agwire kuti ndokutha masiku angati amenewo kapena nthawi yayitali bwanji pamene ndipepese ine kuyerekeza kwanga kukhala kuyerekeza konena kuti zimene ndalongosolera muja anthu amva kuti si onse amene amavesa chonye ndeti ngoyerekeza kuti anthu atimvesesa chifukwa chake chimene sitikamachulire kaye masiku kapena miyezi chabwino. Tibwere kwa inu Mayi Chikadza. Tiuchokera kumbuyo kukonena kuti tidali ndi covid vuto limene lidagwa pa dziko ponse taonakonso nkhondo zina zikuchitika kwina mwina Russia ndi Ukraine zimenenso pa mapeto pake zidapezeka kuti zaonekerabe ndi kukhudza pa kayendedwe ka chuma cha dziko la Malawi. Mumaziona bwanji zimene zikuchitika ku Iran Israel padakali pano ndi kuthekera kokhudza kayendedwe ka chuma cha dziko la Malawi zochitika pa dziko lapansi zimapherezera bwanji zochitika kuno kumudzi? Ntigwirizane nawo Mayi Fitina Khonje mene anayambira muja kuti ifeyo timakhala ngati tili mudzi umodzi chizungu chake timati global village ndiye zinthu zina zikamachitika kutali uko ngakhale sizikuchitika kwenikweni muno mudzi mwathu koma chifukwa choti midzi ndiyoyandikana yogundana ndipo zinthu zake zambiri zimayenderana timapezeka kuti zikachitika uko mwa njira ina yake ndithu zimadzakhudzaso ife monga ananena kuti sizikhudza Malawi yekha zimakhudzaso mayiko ena ambiri ndipo ena mwina amakhudzikaso kwambiri kusiyana ndi mmene timakhudzikira ife kutengera ndi mmene anthu omwina alili connected kumene kuja kumene kukuchitikira nkhondo. Tipereke chitsanzo kuti mukaonetsetsa ndi tukamba nkhani yomweyi ya mafuta mwina China imaoda mafuta ambiri kuchokera ku Iran kutengera mafuta amene mwina akudutsa pa chipata chimene chimadutsa mafuta amenewa mdziko lapasi lino ndi 20% ya mafuta koma pa 20% ndekuti tikaona mwina kakhudzidwe kake mwina amene ikhudzikire Malawi itha kusiyana ndi mmene ikhudzikire China itha kusiyananso ndi mmene ikhudzikire dziko lina kutengeranso mwina ndi mmene mayiko walili kukula kwake komanso mmene timapezera mafuta athuwo kumenekoko ndiyebe muja tinanena kuti pokuti ifeyo makamaka zathu zimakhalanso zoodaoda zambiri dziko la Malawi limakhudzikabe ndithu mwachitsanzo patakhala kuti mwina pali kavuto kena kake kuti mafuta amene mwina akunena kuti tili nawo pena pake mwina acheperako kapena padutsa miyezi koma mafuta ajasakubwera mmene amayenereka chifukwa cha nkhondo imene ikuchitika ukuku pamadzakhala ndithu mwina kusintha kwa mitengo kukwera kwa mitengo kumenebe kumadzatikhudza nchifukwa chake tanena kuti chifukwa chokuti zinthu zikuchitika uko koma tili mu global village imodzi kapena mudzi umodzi wa dziko lapansi zinthu zimene zimachitika kutali zimatikhudza ndithu ndipo kutikhudza kwake ife chifukwa chokuti sitipanga mafuta awa timaoda ndiye kuti kumene kuja kakhala kuti mwina asowerako kapena akupeseka modukaduka ndiyoti kunokonso mafuta aja adzafikabe mwina mokwererako kutengera ndi mmene mwina akuyendera kuchoka kumene tikuodako kapena tikasinthaso mwina koodera mwina panopa kapena titha kuyamba kumaoda kutaliko kusiyana ndi kumene timaoda ndiye kuti kunonso timitengo timadzatikhudza ndithu nkukwerako pang'ono kuti anthuso amene akupanga import mafuta aja apangeko kava
mwina zimene akuononga kuti aode mafuta aja atifikitsire kuno. Ndiye mwachidula tingotero kuti china chilichonse chimene chingachitika uko chikakhala chabwino, ifeso kuno ubwino uja umatifikira ndithu, kafungo kabwino kamatipeza. Zikakhalanso zoyipa zimadzatipezanso ndi kuyipa kwakeko, malingana ndi kuti ili mu dziko limodzi ndithu. Bambo Banda akunena anzanu oyang'ana zachuma apa kuti mwina mtengo wa mafuta ukhonza kukhuzidwa ndi nkhondo imene muona chimodzimodzi, andi ngati muona chimodzimodzi muyembekezera kuti zikhonza kutenga nthawi yayitali bwanji kuti zitikhudze kuno kumudzi? Bwana Mangazi, poyankha funso limeneli tinera kupanga refer ku zinthu imene takhala tikumva kuchokera ku maboma amene wawa, chifukwa zitithandiza kuyankha funso amene mwafunsalo kuti kodi zitiyembekeza kuti zitenga nthawi yayitali bwanji. Tisanabwere pa programu iyi, Secretary to War as Intercivil Defense Sopano ku America ndi war Secretary to War Peter Hegseth anali ndi msonkhano mene amafuna afotokozere ma objectives mene zikuchitika ku pankhondo imeneyi komanso mene zakhala zachitika pa masiku 4 mene apitawa. So poyankhula ndipo mveseranso zinthuzi, palibe ndithu ansala yogwirika kuti nkhondo imeneyi ingathe kutenga nthawi yayitali bwanji, chifukwa anthu amene akumenyana nawowa si anthu ajawo kuti akagwetsera mabomba amanena kuti ife tasalenda. Ndi anthu ajawo kuti amatha kukhala ndi plani ya zaka ndi zaka, chifukwa dziko lawolo si dziko lija longo manga chifukwa cha anthu kufanana chiyankhulidwe kapena chani, koma ndi dziko lopangidwa pa maziko a chipembedzo. Endi chipembedzo chawocho chimapangisa kuti akhale muchizungu timati ma hardliners, anthu osafuna kugonja. So nkhondo imeneyi zitengera kuti damage imene yachitika kumeneko komanso yachitika nthawi yayitali bwanji ipanga affect iwo, tingatine kuti wiwu yawo anthu okuti kuganiza kwawo, kulimba mtima kwawo kutenga nthawi yayitali bwanji. Komano as of right now tikamayang'ana kunoko, I think this is why Professor Malemu Bingwa Mthalika ankafuna kwambiri kuti titakulitsa ma strategic fuel reserves zathu, chifukwa yokuti amene ajawa tikakhala kuti chuma chikuyenda bwino mumatha kukhala ndi kuthekera kuti zinthu ngati zimene zizi zikamachitika muja muzikhala ndi buffer yokuti inuyo musamakupangeni affect immediately. Now apapa chifukwa chake Maikhonje anazatchula koyambirira kuja kuti panopa sikuti zinthu ziziti pangakale affect panopa immediately. Mafuta aliko kaye kwini kumapoti kuja, ma supplies iso aperekaso ma assurance. Komano menana kambiraso Dotolo Abangala ananena kuti sitikuziwa kuti nkhondo itenga nthawi yayitali. Ka nkhondo yayitali itenge nthawi yayitali kwambiri, si mafuta wokha amene angapangidwe affect. Chifukwa pali zinthu zina, pali zinthu ngati kuja ni foreign aid. Chifukwa tiyang'ane kuti budget yathu, development budget, development part 1 is financed by foreign aid, kapena anthu otifunira bwino oti apereka ndalama. So ngati nkhondo ingapitire pasogolo, titenge chitsanzo mmene chinachitika pa nkhondo ya Ukraine, foreign aid inayamba kupangidwa pull away. So mwinaso zingatopangaso affect development part 1 ngati nkhondo iyi ingathe kupita pasogolo. Koma tikayang'anaso zinthu zina, tikuyang'ana zina ngati mafuta, no mafuta, tikuyang'ana ngati fertilizer. Fertilizer so wina amapangidwa so kukadera kumekaja kapena amadusira so kadera kumekaja kuti azatifikire kunoko, which means kuti ngati zizi zingazamafike so muma August September, it will also affect kamene tingazapangire import ifeyo fertilizer watu kubwera kunoko, which will also push zinthu ngati it will have an impact pa ngati timati inflation kapena mulingo mene zinthu zimatha kukwelera uja, chifukwa kuti inflation profile yathu panopa 53.7% imachuka kuchakudya, and on occasion muchaka muja between 64 to 93% is on account kuchimanga. And fertilizer iso sikuti timagwisa ntchito pazokhazi pachimanga chokha, paiso zinthu zina zambiri mene zimagwira ntchito, komanso zinthu zina its export capacity. Chifukwa yokuti dziko likakhala mu nkhondo ndi masintha zinthu zogula, so tikayang'ana feyo export portfolio yathu
timaona zinthu zimene tikugulisa ngati mafoja amenewo amapita ku Europe. So titaonanso tinamvanso kuti omwewa airaniwa amayesera kutumizaso mabomba kupita ku Turkey pamene anapangidwa intercept ndi NATO. So anthu ena akumafunsa funso lija kuti kodi asapanga invoke article 5 and article 5 imene iyi ndije kuti maiko ena amapanga munthu kubwera pamodzi kukhanga tikaka coalition ndi kumathira mabomba ku Ujeni. So zimene zikamachitika it means kuti ena aswaja ifa tikapangana ma export portfolio yathu zambiri zimapita ku Ulaya kuja. It means iwaja the demand can also drop. So export demand yawo ikapanga drop, it can also impact fail. Chifayo kuti timadalira zinthu zobwereza zomwezo ngati foja zinthu zake zokuti sitikupanga bwino trade ya around the area kuti kapenaso mwathu muno mulibe domestic demand yoti ngati kupanga supplement mu time ene so zingatoka effect choncho mu pankhani ya zachuma tingoyimira kavele pamangazi. Tibwere ku funso limene tikufunsana lero kunena kuti zitachitika motero kumeneko tichite bwanji ngati dziko kuti tiziteteze zisatikhudze kwambiri ndi kusokoneza kayendedwe kachuma chathu cha dziko. Ndiyambe ndi Khonje, mumanena kuti ma suppliers akupangani ashuwa kuti koma zinthu zikhala bwino, komanso muona kuti tili ndi mafuta amene tayitanitsa kale amene akhonza kutisunga kwa kanthawi. Koma ndi chiyani chimene muchita tsopano ponena kuti ngakhale awa atiyankhula choncho, ngakhale tinayitanisa kale mafuta mlingo uwu, koma izizi zitakhala kuti zapitirira zisachite kutikhudza kwambiri, muchita chiyani Khonje? Tsono funso limenelo pachilungamo pake ndiloti ndilovuta, osati kungovuta kuyankha kokha, koma ndilovuta chifukwa choti cha position imene Malawi ili. Nanga sitikudalira zinthu zochokera kwina. Tilibe ma control so kwinako komanso tikali tikufuna alternative route kapena alternative sourcing arrangements tilibe control zochitika zina ziti. Ndi pamene zimakhala zovuta kuti mwina tizingoyankhula zinthu pezo noti mwina titere zitokhala mwina ma speculation ambirimbiri amene mwina athagwira ntchito kapena osagwira ntchito. Kwa nimeona ngati mwina tikanangodekha kaye pang'ono tuzoti nkhani ndi ya serious tilole kuti awawa atipase feedback kutiuza kuti mwina tapeza njira yakuti ndefe tizapanga communicate njira imene yoyo kuti mafuta titapeza njira yakuti nanga si mafuta uchizikile sitikupanga kuno tikugula akuchokeranso kumadera omweyo umene kuli mavuto nawo kuti aja atibweresereno apeze mwina njira zina si ife amene tikunena ngati Amalawi ndi iwo aja anatipaseno feedback kuti apazitha kutere. Koma njira ina imene inalibe yoti mwina anthu titha kuyeserako ngakhalenso ndizovuta abe ndi ngati not really short term ndija ayankhula azati abangala. Yes kunena kuti ndekuti mmene ampangeso increase so ngati capacity ya ma reserve koma simizo simungapange increase lero ndiyo koma tonse tikuziwa kuti ndondomeko imeneyo yoboma ndiyoti inali nayo indikali yoti ma reserves amene anena kuti mayenera tizichoka ku mwina 6 days tipange mwina even itapo capacity koma sizingachitike masiku omwewa sizingachitike miyezi yomweyi nde pakali pano ndikoti tiyenera kumagwirisa ntchito mafuta athuwo bwino komanso timvere kweni feedback imene titapasidwa kuti kodi tikatere msogolo tipita bwanji komanso ngati kuli kuthekera ndikuti mafuta ena aja amene ali m'madokoja tikwanirisedi ngati dziko kukatenga kuti abwere. Achikadza tingatani kuti tiziteteze ngati dziko kuti zinthu zimenezi samatikhudze ngakhale Akhonje athawapo kuti sitinganene kuti titere kapena titero chifukwa zikufunika practical zinthuzi kutengera ndi mmene zingatikhudzire koma mukuona kwanu ngati dziko tingachite bwanji kuti tiziteteze zikamachitika zimenezi mwina ikhonza kuthamawa nkhondoyi koma ikamazabwera ina tizakhale kuti tazikonza kuti zikamachitika zimenezo zisachite kutikhudza pachuma cha dziko lathu ngati dziko la Malawi. Zikomo kwambiri ineyo ndikukondwa amene akuyankhira Khonje chifukwa kumalawi kunoko tili ndi vuto lokuti timakonda panic kungonena tizinthu zinatake tipezeka kuti ma filling station mwa anthu ayamba kale kudzaza
ndi panic buying ndimenenso imadzapezeka kuti tiyambe nokukhala ndi mavuto opeza kuti munthu amene samathira mafuta 100,000 amayendera a 15,000 20,000 lero ndilo akafuna kuthira full tank ndiye zimasokoneza dziko zimasokoneza chuma kayendesedwe ka zinthu zina ndi zina koma izi ziti zitenge kuti ndi zinthu zoti zikuchitika komanso adindo amene ngati mmene kuliri kumera khonje tili nawo apa ali ndi thunso nawonso ndi chidwi kuyesetsa kuti zinthu zisafike povuta koma kutengera kuti kupita chitsogolo nkhani ya ma strategic fuel reserves ndi chinthu chokuti tizichiyang'ana ndithu mwachidwi kuti pano patikuyenereka tizikhala ndi zinthu zotere ndipo nkhokwe zimene zizi timangebe ndithu zikule kupangira chitsogolo chifukwa mayiko adakamenyanabe ma disruptions akuchitikabe ndipo pena pake zitha kuzatisokoneza komabe ngati dziko mwina titapangaso diversify masupplier athu base ya masupplier kuti mwina kuli ku West Africa uku kapena ku Asian refineries mwina nafeso titasinthako kuti okay tikhalenso ndi uku kuti mwina kumodzi kukakhala kuti kwasokonekera mbali nayi titha kumapezakonso mpumulo komanso mwina kupita chitsogolo anzathu kunjaku akumakamba za renewable energy izi masola power kayanchani tikapita mwina anzathu ma transport amene umangoti aliyese alize galimoto kuchoka ku nyumba kumapita ku skulu kuchoka ku nyumba ukasiyana ma road traffic ambirimbiri makiu miseu zinachepa kalekale chifukwa mavuto awawo anzathu anaona mwinanso akutuluka kwambiri ku mafuel awawa kuti ayi ifeyo tiyambe njira zina kapena tipeze mphamvu zina zomayendesera zinthu zathu ndiye ngati dziko mwinanso tiyambe kumaonano kuti kodi tingapange invest motani nkhani inakambidwa maulendo ena kuti mwina tiwonjezere mwina njanji tiziziyenda madera mwina mwambiri zimene zijazo zitha kuchepesa ngakhale kagwiritsidwe kathu ka mafuta ntchito komanso mwina anzathu amene ali ndi matreni mwina matreni aja amayenda amatenga gulu lambirimbiri ma-transportation athu m'malo mokuti aliyese azikwera galimoto mwina tikhale ndi mabasi okuti aziyenda bwinobwino efficiently ndi nthawi kuti zimene zijazo zichepese kagwiritsidwe ntchito kathu kamafuta ndiponso mwina importation bill itha kucheperako komanso nazakamba nkhani za solar tichepese ndithu ndithu kumaonanso mphamvu zina zimene zizi za dzuwa izi kuti mwina kaya ndi magalimoto amene ku budget imene timamva ukiyatha kuti mwina magalimoto amene sakugwirisanso ntchito mafuta kapena si a hybrid akungogwirisa ntchito njira zinazi amene ajazi zibwera ndi mwina pa cost yochipa in terms of duty ndi misonkho zimene zijazo zikungoonetsa kuti tikufunitsitsa titasintha mmene timagwirisira ntchito mphamvu zathu makamaka zimene zizi za mafutazi ndiye mwina kupita chitsogolo nditha kukambapo motero kuti kwambiri tikuyenereka tisinthe komanso tipange diversify komanso kukulitsa mwina nkhokwe zathu zimene timasungira mafuta kupita chitsogolo zikoma kwambiri abanda titani kuti tiziteteze ku zochitika ngati zimenezi amangazi mene ayankhulira dotolo abangarawo I think ndipovuta munthu kuonjezera pa nzeru zimenezo chifukwa pangakava ma areas ambiri komano ineyo mene ndikuyang'anira zinthu izizi ndikuona chonchi this is why nkhanija ya import substitution and promotion of local markets kapena muchichewa mwake kunena kuti kukhala kusinthanisa zinthu mene timadalira zakunja pokhazikisa zathu zakumalayi konkuno komanso kukuza misika yathu inoyi kuti zinthu zimene zizi zikhalapo chifukwa chani tikukamba zimene zizi tikapanga ndondomeko ngati zimene zizi zimapangisa kuti kukakhala ma external shocks timayuza chizungu chatimati hedging kapena timanena kuti inuyo mukhale ndi kuthekera poziteteza ngati economy chifukwa ngati economy yathu inoyi yokha ikumatha kupanga produce yokha kumatha kugula zinthu zakunja zikamachitika zinthu mene mumapangidwa affect inuyo zimakhala zinthu zija zokha mene mukutulutsa panja kapena mene zikubwera koma ngati zimenezo zikakhala zambiri kuposa mene mapanga produce niyo ngati dziko nokha zizija pamakhala mipungwepungwe mene anthu amapanga mapaniki and ndifuna ningokhala seneyo
ovomereza amene ayankhula azibale anga awiri wakuti iyi si nthawi ija yoti tipange chifukwa chokuti alipo amalawi ena oyitima osakonda dziko lawo amatenga nthawi ngati zimenezizi mafuta aja ndikumakasunga m'manyumba mwawo ndi chiyembekezo chija chokuti mwina pakatha mawiki awiri atatu mafuta aja azamba kusowa iwona kumapanga misika yawo yosalolezedwa ma black market kumagulitsa anthu mafuta pa mitengo yayikulu kumakwezanso inflation zimenezozo zinthu kwambiri. Omano pa nkhani ija ya fertilizer I think mene tikanankhira choncho koyambirira speaker oyambirira naso kuti zinthu zipamakhala indeed pali za pachifupi zina zapakati ndi zina zenga nthawi yayitali koma pa nkhani ya fertilizer I think iso iyena khaso wake up call kwa ife ngati Malawi kuti fertilizer uja tiyambeni kupanga tokha chifukwa ngati tikunena kuti let's not panic of course koma nkhondoyi itati yafika miyezi 67 it means misika si ya fuel yokha mmene ikhale ipangidwe affect zikhala global value chain yonse and so ndikufunika kuti ifeyo ngati Amalawi tipangenso intensify which is why tinanyadira ndithu pa ndondomeko ija yokufuna kupanga establish maplanti opanga fertilizer aku Malawi konkuno kuti iwo aja azitha kupanga fertilizer ayo ndikumatigulisa kunoko kuti zinthu zikamapanga affect kunja kunoko samatifikire. Chabwino titenge ndemanga kuchokera kwa Malawi koma tisadafike pamenepo ndimafuna akhonje mungo yankhulapo ama yankhula achikadza pompano kunena kuti tikhonza kuyang'ana mafuta wakwina ngati mu Africa momwe muno ku North Africa uko ku West Africa uko tikhonza kuyang'anako mafuta ona magula pa chilumba cha Africa chomwe chino mwayang'anirako mbali imeneyo mutinapo bwanji pamenepo? Paja ndinalongosolako ndithu kuti ma supplier ndamene atiuza anoiti kuti ayang'ana njira zina zimene angathe kukhazikisa ndiye kuti conversation yathu kuti ikhale yabwino bwanji tidikire kuti tikhale ndi information yogwirika kuwauza anthu kuti atawo machani kuumbuza atawo itakhala iyi kwa lero mwina tithautchula chinthu tikazatchula chinthu chosiyana chimene chimawa lake paja anthu amati bungwe lija mwina layamba kunama kapena anangoyankhula anangotero then maona ngati zochokera kwa ifeyo zikhale zoti ni ma fact set imene zilili nde iyi ni nkhani yoti ya serious tiyeni kumapasa anthu ma update akhakuti anthu akonzeka apanga research yawoyo ngati tingoti mwatsoka kuti nkhondo ikupitirirabe tizayenera titauze anthu kuti pano njira imene yapezeka ndi tizalongosolano kusenso muno bwino kwapoti pakali panangotuza kuti akuyang'ana ndipo atiuza tidikira atiuze tipange communicate kwa anthu ndikhupa liwonso kuti angokhala nanga 1 akuzoti ndi issue yayikulu number 2 iwonso ndi business yawo ndakufuna kuti apitirize kuti kugulisa kuma importers athu mafuta aja ndi akuyenera ndithu kutenga udindo oyang'anayang'ana kwinako azikhala akukumbusa nazo kuti kodi zili pati ena kufetizaperekano information ija mmene ikuyenera kukhalira. Chabwino 0998475904 ndi pamene mungayimbe kuti timve ndemanga yanu komanso mukhonza kutumiza SMS ku text line yathu 1895. Halo Mwasira bwanja mangazi ndaswera kainuyo moyo wabwino tudziweni komanso mmene mutimbira mukuyankhula ndi Kenneth Kidoti Kwangokwe kumachinga mmuzi mwa group amalishe tulandireni Kwangokwe ndemanga yanu madzulo ano. Eneyo programu indaimva kumano ndemanganga ndona kuti boma liyesese kwambiri lichitepo kanthu potenga kuti apange ubale ndi maikonso ena amene angapera kumapezekana mafuta. Chabwino potengera kuti boma lizinguyang'ana mbali imodzi mwina maiko awiri mapeto ake ziko lathu lizakhala pa mavuto potenga kuti ifeyo dokola kochokera mafuta kwefe tilibe. Ndezikatero twa ineyo singayankhule kuti ifeyo zimene sizinatikhudze zimene ziko la Malawi liyeneka kuti likhale lokhuzidwa potenga kuti ngati anthu akumizi timakhala kuti ena magalimoto ife tilibe amakhala kumisewu uko komano ngati kuchikayo ngati kuchikira kuti mafuta nanga ife tingadye ngati sitingadye. Komanso mwina mafuta mwina atakutandiza mwina munthu kuyenda kuchoka kuchipatala kupita kulionde kuchoka ngati kwango kupita kulionde uzafunika munthu akhale magalimoto amahayala uzafunika akhale ni mafuta. Ndiye boma lingopanga popangirona kuti mafuta azipezeka komanso ngati mafuta akunena kuti
amaya chama yangu akuti mafuta walipo beti kuisa njito mpaka kumayo waja sana masulanyi kuti mafuta wangafikire miezi iti au kuisa njito sana masulanyi paene pajapo abisa akueneka kuti waja asia nkula chilungamo ngati mutoti ali kusogolo asamaya nkule mopinda chabwino ngati mafuta oso mzigo muno mulibe monga dalipo chepa akanangu ankula momasuka pandu amalawi akumayang'ana ndo ali kusogolacha chabwino ndathokoza kwambiri wawa zikomo mangazi zikomo 0998475904 ndo pamene mungaimbe kuti timve ndemanga yanu komanso tikulandira ma SMS ku 1895 simuyankha koma mungomva mayi khonje kuti akuti muziyankhula chindunji musamayankhule modumphadumpha koma simuyankha kayi pano timvewena palaini pakuta Halo mwaswera bwanji ndaswera kaini ndaswera tudziweni komanso mene mutiimbira ndine Wilson Ngomano ndikuimbira kunoko kunchewu muti mafuma dentro tulandireni kunchewu ndemanga yanu basanga nigwirizane ndi amene angosirira kunenawo kuti boma liyeneka lifufuze njira zina zobweresera mafuta anthu feti tivutika anthu amene tili m'mamizi ife tivutika timadalira mafuta chabwino mayendedwe athu amafuna za mafuta kuti tikamene kumafuna za mafuta china chilichonse chimakhuzana ndi mafuta komanso katundu amakwera kwambiri kuti khuza ife amene tili m'midzi ya ndepe mbolatu tilonera kuti amene omukwasusa mabwana alipompowo akonse njira zenizeni zoti tithandizike chabwino nditu tathokoza kwambiri kutiimbira foni zikomo kwambiri bwana zikomo 0998475904 ndi pamene mungaimbe kuti timve ndemanga yanu pa nkhani imene tikukambirana madzulo ano komanso mukhonza kutitumizira SMS ku text line yathu 1895 ndekuti timva kuti mukuti bwanji timvenso wena apa kuti auti bwanji. Hello mwaswera bwanji wa ndaswera atroge ine para msankulu kuli bwanji umakanjira atroge mwani kulijira bazola palopa aiti yamike muti nayo bwanji nkhani ya nkhani zizeka ndiso nkhani njofunika usanga dombisele kwa kifasi amba adi kunumba zinu baraji nkhani mena yi tino nkhani mena yi tisuka kwa bisala wazazuma sikende kisiza ngulima yima kuhobi tunga kuti aitamradi nabe maendeleo sio tunajua mtana na kwa mwezi yenga ndio hapo sio mmoja ama mtoro na gogo baba ajenzi simu ayanganisika wino basi kwa udo ayanganyile bakula mnali bo mna aktizo kuti maziji lazima turuda ababu programu sasa kwa hofu tunaanza kuziga maendeleo ya baba kwa ponopa bakula alipo Kalau apa kita mungkin itu apa bisa kita jadi ambil nawini. Ama asafiri haya hapana. Tathokoza kwambiri kutimbira foni. Zikomo. Autipa kufunika kuti boma liguliretu mafuta ochuluka ndine a Big Kamanga wakudowa. Tathokoza. Ine Wilfred Chibwana kuno kulujeri mulanje akuti radio sikumveka chabwino tathokoza akonza imveka kumeneko amangazi apatu boma lipange maubwenzi ena monga ku Nigeria Philip Mapondera Balaka tathokoza mlibe ma resources ngati God ndiyena otititha kumapanga mafuta tokha momuno nde tiyenera kumapemphera kuti mkangano uthe wayambira pakati uthenga umene ukoma tathokoza kwambiri ndi ufumu wokha wa Yehova omwe ungazathetseretu mavutowa. Ine Charles Kananji kuno kuchireka ku Blantyre tathokoza. Ine maganizo anga ndikuona ngati kungopeza maiko ena omwe amaenga mafuta nkupanga nawo ubale monga Nigeria ndi maiko ena. Ine MJ Machemba Zomba Malosa tathokoza kwambiri amachemba poti tumezira uthenga umenewo. Hello mwaswera bwanji wa ndaswera bwino gani mwaswera bwanji ndaswera Muhammad Abutrika professor muzika professor kumambiri yoko mapika pa professor kodi
Tandira mazambia pompa apa ku professor ndeta tai amalawi somuziwa kuti munthu ja professor. Tathokoza muti nayo bwanji nkhani. Mwabwesa nkhani yabwino kwambiri. Chabwino tathokoza. Ndikuthokozeni nkhani ndi yabwino kwambiri ngakhala ili yomvetsa chisoni koma nkhani ndi yabwino kuti amalawi tikonzekere. Chifukwa no pa world market mafuta awo ndi akwera. Ndi over 50%. Kodi amalawi anzathu akuyenera kutani chofunikira kwambiri chimene ineyo ndimachiona timayenera tizipanga adjusting ngati amalawi komanso ngati dziko makamaka kwa anthu andale amene amadya the big share of our economy. Timayenera tizipanga adjust tiziwe kuti kumene tikulowera kuli mavuto ochuluka. So zompasira nduna 1000 liters pa mwezi kwa ineyo sindikuona ngati it will be good for period imene iyi. Topelekera 5,000 liters mafuta kwa president ineyo sindikuona ngati imeneyo it will be a very good mene liziko limene likulowerapo. Chifukwa mafuta asowa komanso adula pasika. Nde akadula ndi economy yathu momwe ililimu zosatira zache ngati nduna zamazipasa 1000 liters ndiye mukakwezano mafuta aja kuti afike pa 8000 per liter zosatira zache ndoti anthu aja mamiliyoni ambiri amene azipasiza amafuta koma Malawi weniweni amene tikufuna timpanga safe akhala kuti akuvutika ali pa umphawi weniweni. Kwa ineyo solution amayenera kuti pompano a president ndi nduna zawo azipange adjust mwansanga kuti fuel amene nduna zawo amazipasa fuel amene ma MP amapasa atachepesa at least ndi 50%. Tikatero mwina tioneka ngati kuti we are serious and we want to save the people amene ali wasauka. Chabwino. Kumene timasungira mafuta athu kuja. Mmene population ikuchuka timayeneranso maana tiziwonjezera titabakhala ndika reserve ka 3 months 4 months at least. Tikatero mwina azikhoza kutithandizira ngati dziko. Mapulani amenewa azikhala azogolo chifukwa population ikukwera koma ma reserve athu aja sitikuwonjezera malinga ndi population momwe ikukwerera. So a moment population ikukwera ndekuti even magari moto zofuna mafutazo zimakhala kuti zikuchuluka. Zosatira zache tikhala tikulimbiana malizevu ochepa omwewo anthu ambirimbiri mafuta aja 2 weeks asowa tamba kuvutikanso tiyambireso kumakwira aja of which sizingakhale zinthu zabwinobwino. Maplani ngati chifukwa cha nthawi ndikuduleni kuti apase mpata oti amalize nkhani koma tathokoza kwambiri kuti imbira Muhammad Abutrika. Nthawi yathu yapita ndimafuna ndipereke funso limodzi kenako ndikupaseni mpata woti muyimalize nkhani. Funso limeneli lipite kwa Mike Khonje. Ndiyambe ndi Muhammad Abutrika amene akumaliza pompawa mumakamba zonena kuti kupereka chiopsezo kwa Malawi pa nkhani zimene zikutuluka ukamba zoti mafuta pa dziko lonse akwera ndi 50%. Nzoona zimenezi inu mudziwapo kanthu. Chachiwiri ndimafuna muyankhuleko nkhani yonena kuti zimamveka pambuyopo kuti koma munyanja ya Malawi muli mafuta oti tikhonza kukhala mwayi nkumayengako zili pati zimene zijawenanso adalimbako pa uthenga umene tawerenga. Ndupaseni mpata umene 1 minute kenako tipereke mpata kuti mupereke ndemanga zanu zotsiriza. Mike Khonje. Okay, chabwino ndimafuna ndiyankhepo awo akunena kuti tiyambeka iza exploration of fuel. Okay. Imeneyonso ndi chinthu chofunikira chomwe anthu anayamba kuchikambakobe pa nthawi kwa pakali panopa ife ngata bungwe la mera kwa ife ndifoyang'anira za mafuta koma kugawo ilili sitinalandire direction ya nkhani kaye imene pakali pano. Koma ndi chinthu chiyenera kuyang'anidwa ngati dziko komanso tione kuti imeneyi tikamayiyang'ana mfundo imene ikugwirizana ndi fundo zija za diversification of energy sources ikugwirizananso ndi fundo ijonena kuti tipangenso kukulisa nkhokwe zathu capacity yayo kuti zitakusunga mwina kaya mafuta ochuluka. Muona kuti zinthu zimenezi sizoti tochitika mwina lero ndi lero ayi. Zimenezi zinizotenga chani zotenga nthawi. Koma ndinasangalatsidwa ndi fundoso imene iwowo anena komanso mapanelist anzangaso ananena aponso ya anthu feso kukhala responsible. Imeneyo ndi yomwe titha kuyipanganso exercise ngakhale panopa responsibility yoti kupanga avoid panic kusapanikizika komanso kusayika anthu ena pampanipani mwina ndi ma statement yoti tangonena mwina tangopeka kapena tikungoganizira choncho komanso kugula mafuta pa mlingo umene ukuyeneradi mwina kugula chifukwa mafuta chamayenera kuti atifikire tonse.
nchabwino ndi chani kuti iwe wekha ukhale kuti wasunga zimafuta zambirimbiri pomwe sekta ina ikuvutika kuchipatala kulibe mafuta kapena misewu ntchito yawo yayima kodi sangathe chani kugwira ntchito zina zimene zikufunika mafuta kuli masectors ambiri amene akufunika mafuta kapenanso zintchito zawo zayima kodi sangapeze mafuta ndi mafuta amakhala kuti zikagwiritsa ntchito responsibly osapanga paniki atha kumati kwanira tonse koma wina akapanira kuti imene zikutera mwene ndiyambe mwina kubisa mafuta chani zimakhala kuti sizichitira chani ubwino meta nenda kuti pakali panopa anthu asakhale opanikizika akhale ndi simizo kuti mafutawo titagwiritsa ntchito bwinobwino andoti atha kuti kankhabe kwa nthawi komanso kumadoko kuli mafuta ena kale amene akuyenera kukhala mafuta obwera kuno ku Malawi ndizoona kapena sizoona kuti pa dziko lonse akwera tsopano timafunanso ndineneno za mitengo yomwenso ni nkhani yofunika muona ziwa kuti lerolo mamawa kwambiri zinatulutsa chikalata chosonyeza kuti mitengo ya petrol diesel kunoko sinasinthe ayi popanga studies zimene zinachitika mwezi wapitawo kwa nkhope yayambika amasiku awawa heti koma tonsenso taona ndipo zimene akunena zonse zobisa kuti taona kuti mitengo ya mafuta pa international market ikutani ikukwera ziyenera kuti khuza kwa pakali panopa pamene pamapangidwa ma review zinali kuti khuza kwake kunali kuti sitimayendera kaye kuti isinthe mtengowo koma ntchito ya mera njoti zipanga monitorabe mitengo ija nthawi zonse nde nkuona kuti kodi izizi zikuti khuza kofika bwanji te pamene popo sitina fikeyo poonekano bwina pa level imene yoyo chifukwa timene maonika za masiku ambuyomu ndeti za nkhondozo zinali zoti sizikupanga feed in ku price ya apapa komanso mitengo imene yasintha masiku kaya ngati apitawo inati sinasinthe kwambiri kuti mpaka kunokonso tisinthiretu kaye mitengo ya mafuta koma ndi udindo wathu kumaunika ndipo ngati pangazakhale kusintha kulikonse kwa mitengo ya mafuta anthu akhalebe ndi chisimikizo kuti uthengawo mbera imapereka imanena sayenera kungotenga zina zonse zimene anthu mwina anena kuti pano mtengo timwakuti mera imalengeza ndithu kupereka message yake kuma media houses nyumba zofalitsa nkhani zosiyanasiyana kuti amve uthenga weniweni wa directory kuchokera kumera. Nthawi yathu yapita. Marvin Banda muyimaliza bwanji nkhani in 30 seconds. Ndisanamalize nkhani bwana Mangazi, ndimafuna ndithu tingovomereza menani na maikhonje. Tikumbukire kuti nthawi imene kunaperekedwa update yatsopano inali kuti nkhondo yakhala 103 hours imene achoka ku government ya America, which means panopa information siyokwanira kuti anthu tingathe kukhala basi nkumapanga chiganizo chachikulu nchoti anthu tisapange paniki. Kuli anthu oti akuyang'ana zinthu zimene zizi akadaulo awo okuti aona zindithu kuzibwera ma update chabwino zikakhala zinthu zichitika. Zikomo kwambiri. Mayi Chikadza muyimaliza bwanji nkhani? Ine ndingomaliza nena kuti Malawi tiphunzire kudekha zinthu zikachitika sinde kuti pompo ifeso zitikhudza zimatikhudza inde komabe tikhulupirira adindo athu amene ali m'maposition moyenera komanso kumangofalitsa nkhani kuti ayi ukumafuta akwera mwakuti ndiye kuti kunonso akwera zimene zijazo zimabvetsa mpanevane omwe uli osavomerezeka kapena osakhala bwino. Amera ananena kuti panopa tikuyendera automatic price mechanism ndipo mafuta amakwera pokhapokha mwina kokoso pakakhala plus or minus 5% yapitirira. Tanthauza kuti ngati sinapitirire pamene popo akawerengera zowerengera zawozo kunoko mafuta awo mitengo sizikwera. Ndiye zitatheka kuti kwinako amakwera mwina kulingana ndi mmene aini ake awerengetsera komano kunoko tiliso ndi mafomula amene wajanayika mu ndondomeko zake. Tanthauza kuti zikakhala kuti mafomula amene ajawo ali bwinobwino ndipo sizinafike ku mlingo umenewo mafuta mitengo sakwera. Ndiye tiyeni tiphunzire ndithu kumakhulupirira adindo athu kuti amene akutiuza zona ndipo tithokozeso mayi wasacho kuti anabwera. Mwina kanakhala kuti osanabwere tikungokambapo tokha azachuma zimakhala ngati kuti ayimphekesera. Ndiye tiyeni tiakhulupirire tichepetse mpanipani kuti zimene tili nazo mdziko muno masiku amene wawa tiyeni tigwiritse ntchito moyenera kufikira nthawi imene iwo ajangatsanenso kuti ayi kapena pano zinthu zitivutirapo. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri. Mwina mayi Khonje chomaliza kwenikweni in 30 seconds ngati mungakhale ndi mawu otsiriza. Kungonje pamene tinanena zija kwa ena amanena kuti boma lipangepo kenakake lipange ngakhale ine sindili mneneri wa boma ine ndikuyankhula malo mwanera kwa poti tili under boma
timadziwa kuti boma pa nthawi ngati imeneyi singangokhala kuti basi litachitike ndi zomwezo pamene apo timasupply athu zimene akukambirana ndi zomwezo timva bomaso limakhala nthawi zonse proactively and actively kuyang'ana kuti kodi tingatani ndanda akhalebe ndi chitsimikizo chimenechocho. Zimangovuta kuti position ya dziko lathu pamene ili kuti tikudalira zinthu zambiri zochokera kwina waboma silingangokhala kuti basi chimene tipeze ndi chomwecho, amakhala kuti akuyang'anayang'ana kuyesesa kuti kodi pamenepa tingatani ndi anthu asakhale kungoganiza kuti basi ndekuti atisiya tingodikira information imene itatipase kumasupplier kwina kosa amakhala ena kugwira so uchito yawo malingana ndi udindo wawo umene ali. Tithokoze kwambiri amene wamayi Fitina Khonje amene ndi mneneri wa bungwe la Malawi Energy Regulatory Authority amene tidali nawo program imeneyi. Tidalinso ndi mayi Betha Bangara Chikadza amene ndi mkulu wa bungwe lija la Economics Association of Malawi, komanso tinali ndi kaswiri pa nkhani zachuma Bambo Marvin Banda. Dzina langa ndi Chimwemwe Mangazi. Tikumanenso mawa kuyambira nthawi ya 5 koloko pamene tibwere ndi program ina ya Time Stock. Ndikusiyeni ndi nyimbo imene adayimba Chiteka Family akuti mchipululu simofera. Madzulo abwino.